Pinia dapa birtalong penili sami deng mirkiling pi non birtang ton pen arju ponekta. Kedamtang aruni phain korestir kepen bosik ni phai isi arni an ni hang ni rep angbong arbe ke jang ke thepega jok Assam state angbong kadokabe district retroxy anabangke langkanglum thekponlonglo lapen bangso langkang lumahut longle kang lempen kadokabe suri troxy kebra nerkep arata tuma bangke kisung phodo nanglo halapu langke thepen kisung ke pho ararabang palong pho ka chepachong aboha ki thik ponalong chepachong dunanglo labang so ke ham hepin arbe ke jangesek ni hang ni rep angbong kadokabe baing kora photum abangke apran kedam nanga birta longpon Birta kilong ponatengke kedam tang ghontain korapli angbong Mizoram Tripura lapen Meghalaya long bangner kep apran kedam nanga birta longpon lo non malam arbe ke janga porahut langkang lum lapen longle kang lempena joksi apran kedam nang lopusi birta pacetak pon Lasonsi asama hempi Guwahati rong sopia long sutami hemarlo longle inghan penang an a hemalong kanglum dampen longle ke babajok bangpho apran kedam nang dolo lasong bong bang ke thom atuma bangki hemalong inut bet ke dotum pusi pangthekpon Lang ke hut Tura National Highway Crete Roxy atowar setami lang pana hogdedlo. Boko pen Chaigaon adak National Highway Crete Roxy setami lang pondaklo. Lapo anang bong pen lang ke thepen kisung nang adang ke thinai a district ke Lakhimpur henlo Lakhimpur along kadokabe bang suri plikebra isira bang pharo truck araratum kisung chechak nanglo News report KATV News Disaster management atuma hinpen non malom jopedap akinang sora hormu kirona sai kidengpon jongda me kidamtang nini ni thom angbong karbiang longalo prekjama dimalong pardun ron arbi kijang kachimit me derajo langkit hepenan parta kido dim aklong mate hemrit setami penang kena hogdun lapen kido kethak kisung setami dolo Lapusona porahut kidam tang bosik ni phai isi arnikang sampor phai pli malompen Korkanthi constituency ke parlo dokmoka ward number 1 rengsa tokbi arong lapen haberam rong phar arong an langke thepena jok kisung dunang ahemsona tuma phan KAC tum pin khat ponsi disaster management authority an parta Pholoni revenue circle abitung atum pen cherap chetusi kinang sora hormu kironda masai dengpon Bang solong sang dali jangthu tarpolin kendel anparta ingti heihui ronpon Lapuson akirap che thekpon longsi haberam rong phar arong SGB hin pen setami KAC atuma phan akiro pipajer ponlo Pida haberam rong phar arong ikhom nuclear ke jang jok pen sini la zurkang hom pen dalang ke thekang lumutuma phan la sesang kalin thanang sang ron dali muti la pen mom Apen ke tima doain kala sila dak dalita pilo inti pilo sang pilo basidan tumarong langkang no tum phana bang photo phananta
kiron pacetang pon lang sarkula mondol tumpensi jerat itu pensi dapen pon dak relike malong pon lo lapen bang so kirap ki piahut put hot SGB pen kachuning ripon laki haberam rong phar arong along kedo irrigation gate along pen canal mason pen langki thobar sai lapen non jasemet asamala atowar kasalok pon bom along tami un anke longni long thom mate aki ong setami culvert slab culvert lapen dolong tami kasalam pona phai batchera sonti mi parji atheke non kasalam bom atowar along culvert phai ki jum hek ajoksi arbe janglo lepute men langabang kidamavar sai kabia joksi ronggrup arlosi nang ingbak jam titilo lasi un anke mesen lapen aki ong dung culvert slab culvert lapen dolong nang salam piasonti misenji puta pherangkia thengno pen aki chuningri ke asia tuma phan pedopon lalo soki sung tai pajo ponji po bang ni to bang la non asamala pen angali lo phasa bang kela purwe pen no kichai angkela non asamala pen bang ku bisi thulo ni to bang anso sa bera rong phara ro bang no ke kuria son se manik delo kasila so ci pajo ge bang ke sarkar to kupini kira pason nanglang ponte angkola pen hala rang ke delong se do ke non bang ke no karbar pilo non mata ni tu la kela tun de lo no solang ate pen gari ta saka thoman ta hela tun ne saka pritang ka kialam ro sitame la non karbar gi bibo madin da frang ke dake 190 doya son se binai piong se karbar bi pulo ta long se bi pulo ta la select karbar son se bi ponte la penan se ke migi aku la pen karbar bang ke la no ki bitang an adim lo bang ke ong elang la pen non bi tinta ta ko no son te ni jero pon pare News report KTV News. Non malom karbiang long arlo kachihuri sai alama banke borjan constituency ang kangalong solar project aputha ajhaga tuma banke solar project padonangji lapen ke ongdung asonga tuma banke solar project padonangni laso kachihili sai angbong Asian Development Bank atuma banke solar project aphan loan ke panonga banke ADB pen cancel derlo bang soputhak borjan along APHLC pen CPIML Racharia songatum chelangsi pherangkia mai kangni pon Sivet kalidanang po which has to be expressly declared to be what? Is sivet a party when the agreement tum chito hone de non APDCL dolo ADB tum dolo apen public no council party ke thom tilu lasi non banke ordana rat andule lo lapen jasemet APHLC pen karta tum tiba pot APHLC leaders tum pan turung tum akhai sar jay kathar IS retired lapen adun thu Ikrom hanse pan turung tum lapen pronop dole alangli tame social activist alangli itu makai panang cing honton pena pot kajirong ape an ke helus tame dak pang pen aktif paidun pot lapen alangli tum itali Borjan constituency along solar project aputhak cancel dera puthak APHLC Borjan constituency committee pen CPIML asongatum ning karong alam thi phirangkia malong chepaklang pon non ilitum kangni bom along le lake ilitum along le ilitum jongsi Bihar pen danglok kaprega habar along damle longle chirai damlote lake nitum along le pusi bangnang puji lapen non la dakate bok het Nagaland along anle ilitum longle chirai dam sata itu amar laga matia se pusi nagatum nang puji lasi ilitum along le banki chirai vek nangji ladak borjan chotkali karbianglong adang pialong sutami nilitum APHLC ahin pena banki chisong vekji lapen lapuson mi thangalong le philang ki pavira tuma phana banki KEC kachari long le det nangji puta phirangkia malong ningje ponthu na alang museum dam ro talang tungta adimak long tunangi ha alang tung tudang nilumante itum to non kang ni along le ke lagak itum kang ni long le lagak ke duolong le la tonon itum da kang ni long le ke ituma det loti lake ituma long le loti lake Bihar long itu mudang itu moila ka desa se pute bang Bihar nang pungti Nagaland dam tha itu moila ka mati ase pute bang ka tunang pungti kali magala lasi itum ke Bihar dam tha evelo Bangladesh dam tha evelo hok tha evelo itum ke da hello itum update lo da hele tum long ri lo itum ke dam et lo bane pa pala tharli dam ta long tha evelo ti lasi chinghon nang li itum de chinghon nang i de ka chinghon he tum hello akhe no nai la tum cruza ta kai long le ka to kai itu ke lagara tu balong lagi jawab ke itu mi PHLC tu ke don ni la apa chesong soki ni tu mi PHLC no nakimi gali ni tu hon 1960 pang ke seng hasilong rong suki ke seng ada pen karbiang long dak aku 1961 pen ke aku parjap tu dak oh hadak 60 seng dak 61 seng
ni tu hala sota APHLC hala tu hill state ti gang APHLC tu hala sota hem pregwan lo tame lanon ke do prong atum lanon akino aton nang kla amat APHLC fan ben chi dana puno APHLC ni tu makku amen pa chirang ti par jablo lasi longri ke chisong akai ni tungge hem preg long de tik ni tum chisong lapen hem preg a bostu bangke ni tum long vek nai APHLC tu ni tum la chisong ti lo lapen longri pan chisong ti lasi rada tum karbiang long ra tum katung tanang judunon lasi ni tum borjana pandele ke chisong long kali lake ni tum or karbiang long pandala longri ke pingira tum pan bake ni tum ra tong tik tek dah hello ni tum ahok alam lo lahai ni tum slogan de karo BJP tumrara phan ke than thap jasimet borjana habaralong solar project BBT Greater Nagaland Parlode Jipuke ke than thap alam ki ongdung atum Ladakh Ali kachu endunjia phan puta CPIM ela hin pen satami pherangkia malong pen ningje pontu angko sintu mathasi kisong banglo lasi praga tum presmet ki bang thenglong loje Ladakh Greater Nagaland Parlode thai asun si paklang praga tum bang ke satalake state Nagaland state ta isi boundary do laso boundary penang tang ki tum ta kunu bade bangbe Tripura tami laso boundary do Tripura tami bang isi au da pe state level laso boundary do la penge da Assam tami state boundary do Arunachal ta do laso kunu bade ta da Greater Nagaland bangji bawang unji pulaso bangke confident nai la penal phan anim pa bibede nai just da ke Karbi Anglong la da ke geographical boundary do laso boundary a teng si tum duet pola da kali magalang laso phuthak lamang la tum chini pame nai ji asi prava maga Greater Nagaland Parlode ji tatum central domang Parlode tha laso posi solar project kipisi ke me pusi prava tum matha lasi laso ba ke kunu bhaida ta la bangke bhul he de nai lasi borjan long leadership dopi laso ka chisong pulo tang non solar project ni tum chisong lo itum chisong lo News report KATV News labangso truck terminal sahem kikim non anda ke tange karila Pinya Berta ke laansi kangton pon iklo domi thak me kardo